Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, programa para sa mga dating rebelde pinag-urulayan sa planning workshop sa Paikang Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity. Kasureko 2, pinag-aandaman ang marhay na serbisyo ngunya na Peña Francia Fiesta. Salpukan ng motorsiklo sa Calabanga, Camarines Sur, duwa ang gadan sa Roang Irido. Baga miyembros ka Municipal Disaster Risk Reduction Management Council kang Buhi, Camarines Sur nag-atindir sa contingency planning seminar kang Edmero. Diyos marahay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Para masiguro na mayong problema sa supply ng kuryente sa panahon kan mga aktibidad ngunya na Peña Francia Fiesta. Mismo na ang Kasureko 2 ang naghagad sa NGCP na magkaigwan ng power interruption ngunya na aldaw. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Mahiwas na parte kan siyudad kang Naga ang mayo ng supply ng kuryente matapos agadon kang Kasureko 2 sa National Grid Corporation of the Philippines na magkaigwanin power interruption. Susug Karaner Bukay, tagapagtaram kang Kasureko 2 Sindana ang naghagad kay ni sa NGCP bilang pag-andam sa paabuto na Peña Francia Fiesta. Huli kay ni isinabay na ninda ang maintenance as in clearing operation. Ining mga patrabaho tangonan, although dapat naka-schedule pa po ini kang nakaaging August 12, naging August 21, naging August 28, pero dahil nadadagos hanggang ngunyan, kang NGCP. Kaya pinagbuot po ni Kasureko 2 na kami na po ang mag-schedule ng patrabaho for the purpose na kaipuhan na ma-accomplish itong mga kaipuhan trabaho sa linya ng kuryente, lalong-lalo na itong mga posibleng magkausa ng power interruption during Peña Francia Fiesta. Kasabay na po kay ni itong clearing of lines and si corrective and preventive maintenance sa yung mga power substation. Ikinaugmaman kang Kasureko 2 ang ginibong pagtanggal ka mga dain na nagagamit na linya ng telepono, cable TV as in internet na nakatakod sa poste kang kuryente sa paagi ka nagkapirang telcos. Bali, halayta na yan. May mga series of coordination na kita, meetings, and may mga surat na kita sa mga telcos na itong mga dain naman ginagamit ng mga kable ng kuryente na telephone, internet, cables, as in iba pa po, pwedeng tanggalo na sa linya kang kuryente, duman sa mga poste kang kuryente dahil nakakadagdag pa po inining gabat duman sa mga poste na pwedeng magkausap po ng pagtumba itong sa yung mga poste, lalong-lalo na kung may raot ng panahon. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, halat pa kan Kasureko 2 ang abiso hali sa DPWH kung no arena ninda pwedeng halion ang mga poste na yaong sa gilid kan tinampon na inabot kang ginibong road widening sa parte kan Barangay Peña Francia, Siyudad ng Naga. Susog Karaner Bukay, aabuton sa 40 poste ang kaipuan na halion sa nasabing parte kan Siyudad ng Naga. Sa presente, ginibo ining parking area kan mga may sadirinin bihikulo sa lugar asin dai pa makakatabang sa pagpagian kan trapiko sa nasabing lugar. Sa ngunyan na isumiterta na po itong estaka for approval po ito kang DPWH. Pag-abot po duman sa relocation kang mga poste affected by road widening project ang DPWH na kung saan ang apektado dyan almost mga 40 poles along Peña Francia Avenue. Iyo po yan si naka-priority tangunan. Kasabay na po kayan itong sa Second Engineering District man ining sa may Milaor and Minalabak. Padagos sa mga Bareta. Programa para sa dating rebelde pinag-urulayan sa sarong seminar workshop digdi sa siyudad ni Naga kaibahan ng PNP, Philippine Army as in mismong mga dating rebelde. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunya na aldaw matatapos ang Transformation Program Pre-Work and Planning Workshop para sa probinsya ng Camarines Sur na may katuyuhan na mapakarhay ang pag-implementar ka mga programa para sa mga dating rebelde na nagbalik loob na sa gobyerno.
Pinagpapartisiparan ini kanhali sa PNP, Philippine Army, DILG, DSWD asin mismo kan mga dating rebelde. Susug kay Mr. Paul Escobar, Head kan Area Management Unit Southern Luzon kan Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Ang transformation program na maahaman amadural sana sa loob ng tulong taon. Isusumiter ini sa Sangguniang Panlalawigan kan Kamara ni Sur para aprobaran asin matagamahanin pondo. Ang mga susunod na hakbang nito pagkatapos ng Transformation Program Planning, ito pong plano ay isusumite sa probinsya sa pamamagitan ng Peace and Order Council, sa kayo ng Peace and Development Council. Kasi po dito pag-uusapan kung paano ito ipapasok doon sa Annual Investment Plan para magkaroon ng budget. Kasi pag walang budget, hindi rin po tatakbo ang ating mga programa, proyekto at activities. Ngayon, baka po isanggunin rin namin ito sa Sangguniang Panlalawigan para magkaroon ng resolution adopting the Provincial Transformation Program para sa Camarines Sur. Sa Camarines Sur, sobra na sa 200 sa dating rebelde ang nagsuko. 75 ang nagbalik loob ngunya na bulan nin Agosto. Para kay retired Army Major General Rene Glenn Pahe, Regional Advisor on Peace and Security, mas magayon kung nagtatarabangan para sa kapakanan ka mga dating rebelde. Kasabay kay ni ang sempangapudan sa mga yaong pa sa kabukidan na aprobitsaran ang programa kang gobyerno para sa sainda. Ako po, hinihikayat ko ang lahat, lalo na yung mga kapatid natin sa taas pa na patuloy lumalaban, nakikibaka. Mayroong programa ang gobyerno na naglalayon na mag-normalize ang ating kabuhayan. Bumalik kayo sa inyong mga pamilya at mamuhay ng payapa. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, apuera kan probinsya nin Camarines Sur, may kapareho man na aktibidad sa mga probinsya kan Sorsogon asin Masbate na makahamanin mga programa para sa mga dating rebelde. Ang pinaka-objective talaga ay tapusin na ang problema ng insurgency dito sa bayan ng Camarines Sur. Actually, hindi lang po sa Camarines Sur, ito po ay hanggang sa probinsya ng Masbate at Sorsogon. So bali ito yung tatlong priority na provinces sa buong dito. Sa iba pang bareta, naglalaom si Naga City Administrator Elmer Baldimoro na aarugon kan iba pang telcos ang ginibong pagtanggal kan mga kable nin telepono, kable kan TV asin internet na nakatakod sa poste kan kuryente kan kumpanya kan telepono sa syudad ning Naga. Kang nakaaging Lunes, binaklas na ang mga kable nin telepono sa kalabaan kan Elias Angel Street. Hopefully po the other company will follow para po mapakaray ini yung sa tuyang mga dangling wire lalo na po sa kasentruhan kang Naga. Sa pagbabalikan news break, driver ka nagsalpukan na motorsiklo sa Calabanga, Camarines Sur, Gadan, backrider Irido. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolandia Public Presentation, Naga City Hall Grounds. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolandia Public Presentation, Naga City Hall Grounds. September 2, 6 p.m. Miss Bicolandia Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Tras Las
Traslacion Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, Mapping, DRRM Parade Competition, and DBC, DLC, and Majorettes Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Majorettes DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon, and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon, and at 6 p.m. Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon, and at 2 p.m. Peña Francia Boyadoras Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m. 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag pa! Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nenny Diasis. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kinumpirmar ni Naga City Administrator Elmer Baldemoro na may mga dating opisyal kan barangay na empleyado ngunyan kan lokal na gobyerno kan Naga ang nagsumitir giraray kan sa indang Certificate of Candidacy para liwat magkandidato. Ang mga ini ang tulos pinagkonsiderar na resign sa indang mga pinaglalaogan na opisina. Ang mga empleyadong ini ang nagpaaraman subuot sa mga department head kung sa insindan nakadestino. May mga nagpaaram na po ng mga empleyado kang syudad na makandidato, and upon filing po, automatic man po yan, dim resign sinda. And regarding man po duman sa mga babayaan na posisyon, naka-antisipar naman po kayo itong mga manlain-lain na hepe kang opisina dahil haloy naman po nagpaisiin mga empleyado iyan na pag-abot kang filing of Certificate of Candidacy, sinda po ma'am. Sa iba pang bareta, 296 na Certificate of Candidacy ang pinagresibikan COMELEC sa Banwaanin Pili Camarines Sur sa nakalis na tulong aldaw kan pag-ako ninda nin COC hali sa mga nagkakandidato para sa barangay asin sangguniang kabataan eleksyon. Sa nasabing bilang, 21 ang punong barangay, 169 ang barangay kagawad, 16 ang SK chairman asin 90 ang SK kagawad. Malangkaw pa ang nasabing bilang pag naidagdag ang mga nagsumitir kang sa indang COC ngunya na aldaw na Webes. Sa police report, parehong pinagbawian in buhay ang mga driver kan motorsiklong nagkasalpukan sa Zone 3 Barangay Santa Cruz, Poblasyon Calabanga, Camarines Sur, kasubagong amay na pagkaaga. Sa report kan PNP, pinagbisto ang driver kan motorsiklo na Rusty Salvador Jr. na backrider an sa iyang ama na si Rusty Salvador Sr. Asin ang nakabanggaan ninda na si Rodel Felipe III na residente kang Zone 7 Barangay Santa Cruz, Poblasyon, kan kaparehong banwaan na subuot nakaokupar sa linya ni Salvador Jr. Ang backrider kan motorsiklo na subuot sa rong barangay Kagawad na masumiter kuta na nin COC sa COMELEC ang padagos pang pinagbubulong sa ospital. Sa iba pang bareta, mayong individual na matatawan kan pinagtagamang 100,000 pesos na reward hali sa lokal na gobyerno kan syudad ning Naga para sa makakatukdo kang suspek sa pagkagadan sa biktimang si Rosel Banduho. Susog ki City Administrator Elmer Baldemoro ang espuersos kan NBI, PNP asin iba pang law enforcement agency ang nasabing rason para makasuhan ang suspek sa panggagadan sa biktima. Halat maninda ang magiging pahayag ni Mayor Nelson Ligacion.
dapit sa bagay na ini. Sa ngunyan Mayo pa po dahil Mayo kumbaga si Esperso naghali sa tuyang mga PNP, NBI and other agency na nagturuwang. So Mayo man po itong informant na Sa iba pang bareta, pinanginotan kan Environment Disaster Management and Emergency Response Office Training Team kan Camarines Sur ang Contingency Plan Formulation Workshop para sa mga personahe kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Council kan Buhi Camarines Sur na nagtapos ngunyan aldaw. Parte ini kan pagtukdo na maging andam ang mga lokal na gobyerno sa pagplano asin pagtaonin solusyon sa mga problema sa panahon na igwanin kalamidad. Asin yarang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.